Txiv neeb thiab txiv yaig, dab neeb thiab qhua neeb, thiab yum vaj, cov no ho txawv li cas? Hnub no kuv yuav los qhia me ntsis rau peb cov me nyuam Hmoob uas tsis paub lus Hmoob meej. Txiv neeb, txiv yaig tsis yog ib tug, dab neeb tsis yog qhua neeb, nyias txawv nyias. Yum vaj tsis yog neeb. Cov txiv neeb uas muaj dab neeb, lawv muaj mob hnyav heev, tsis ciaj tsis tuag, lub cev yaj ceeb nyob tsis kaj tsis zoo, tau mob hnyav heev ob peb zaug, lawv mam li sawv lawv ces neeb. Cov txiv neeb uas muaj qhua neeb, lawv muaj mob yav tes yav taw, mob plab mob plawv, taub hau mob ib ce, mob ib qho tas, mob ib qho tuaj, mus kuaj tim hoo maum nrhiav tsis tau tus mob tseem ceeb, kuj ho mob tsis hnyav, kuj ho tsis txaus ntseeg. Cov dab neeb yog cov ntsuj neeb uas yog cov nyob ntiaj teb ntiaj ntug, tseem yuav tau nqus tus txiv neeb lub zog, lawv thiaj li yuav tsheej thiab tseeb. Vim li no, tus txiv neeb thiaj li mob hnyav heev. Thaum tus txiv neeb los yoog nws cov dab neeb no lawm, ces nws cia cov dab neeb no los nyob nrog nws, thiab los kav los saib los xyuas nws tus kheej thiab nws lub neej. Nws ua thaj nyiaj thaj kub rau lawv nyob, kom muaj chaw txawb chaw rau los teev los tiam lawv. Tus txiv neeb no nws thiaj li yuav dim nws txoj kev mob. Tus txiv neeb yuav tau los teev los tiam cov dab neeb no kom zoo, tus txiv neeb thiaj li yuav tsis muaj mob ntxiv. Yog teev thiab tiam tsis zoo, thiab tsis raws kev raws cai, cov dab neeb no yuav los ua mob thiab yuav los nplua tus txiv neeb. Cov dab neeb no los ntawm caj ces ntawm tsev neeg, txwm li neeb txwm zeej txwm txoob, neeb pog neeb yawg, neeb niam neeb txiv, neeb kwv neeb tij, neeb neej tsa, neeb siv yim neeb xob, uas yog Hmoob ib txwm muaj thiab ua hauv Hmoob haiv neeg. Cov neeb no laug saum txiv vaj neeb 12 tshooj teb 12 tshooj ntug, neeb ntiaj teb ntiaj ntug los tsuas maj tsuas mos. Yog tus txiv neeb muaj qhua neeb, nws yuav tsis muaj mob npaum li tus txiv neeb uas muaj dab neeb. Qhua neeb tsis nqus tus txiv neeb lub zog, tsuas yog ua kom tus txiv neeb paub thiab feeb kom meej hais tias muaj qhua neeb xwb. Qhua neeb yog ib co ntsuj neeb uas tsis yog los ntawm tus txiv neeb caj ces los lossis ntawm haiv Hmoob los, tsis yog cov hauv vaj hauv tsev. Qhua neeb los sab nraud los xws li tus txiv neeb, nws yeej tiam ntawv nrog nws cov qhua neeb los, es nws caj ces neeb tsis yog los ntawm nws tsev neeg Hmoob los. Xws li cov qhua uas peb Hmoob paub hais tias yog los ntawm lwm haiv neeg cov neeb los, hais lus Mab, hais lus Suav, hais lus Puab Thawj, lus Cambodia, hais lwm yam lus, xws li qhua neeb hauj sam Buddha, teev sam neeb India lossis Hindu, neeb qhab Native American, cov neeb qaum ntuj, neeb dawb neeb huv, yawm xov xeeb xov xis, neeb fab tim huab tais, neeb zaj txwg zaj laug, neeb plawv yim ntuj plawv yim teb, cov neeb no yeej yog qhua neeb tsis yog dab neeb, vim lawv los sab nraud los. Cov qhua neeb no mus laug saum yawm xov xeeb xov xis 12 tshooj teb 12 tshooj ntug, neeb qaum ntuj neeb dawb neeb huv, laug hauv zaj txwg zaj laug, plawv hiav txwv ntsuab thwv, laug saum ib nta ntuj ib nta teb nrog huab nrog cua, thiab laug puag saum tshooj 360 rov saud lawm xwb. Qhua Neeb yeej leej thiab meej ib yam li dab neeb thiab. Qhua Neeb siv tswv yim ntau, ho dab neeb siv zog ntau. Nyias muaj nyias txuj nyias ci, yeej kho tau mob ib yam, tsuas yog nyob ntawm tus txiv neeb lub yeej koob yeej huam seb puas duav xwb. Yog ib tug kho tsis tau, los ib tug yeej yuav tsum pab txhawb thiab kho kom tau xwb. Tsis muaj leej twg yuav xaiv tau seb nws xav muaj dab neeb lossis yog qhua neeb. Dab neeb thiab qhua neeb mam li los xaiv tus txiv neeb ntawd xwb. Ib co txiv neeb muaj ob hom neeb, muaj dab neeb thiab qhua neeb. Cov txiv neeb no mas yeej muaj mob thiab muaj kev vwm kev tsis meej pem. Ntau hom neeb yoog tsis tau, ua rau tus neeg ntawd feeb tsis meej, teev tsis txhij, tiam tsis txhua, ces tseem seem cov pheej tshoj tas zog, tsis muaj chaw txawb tsis muaj chaw rau. Ib co txiv neeb kuj txawj saib yaig thiab, nws muaj lub zaim muag saib yaig, ces nws yog txiv neeb txiv yaig. Tiam sis yog tus txiv yaig tsis muaj dab lossis qhua neeb, ces nws yuav ua tsis tau neeb. Ib tug txiv yaig xws li cov saub lossis cov psychic lossis cov medium, nws kho tsis tau cov ntsuj duab ntsuj plig, nws tsis muaj cov dab neeb lossis cov qhua neeb uas yuav mus kho mob kho nkeeg rau sab nruab yeeb. Nws muaj txoj hauv kab hauv kev thiab pom sab nruab yeeb, me ntsuj duab ntsuj plig, nws paub thiab pom yam teeb meem thiab qhia tau hais tias yuav daws li cas. Tiam sis nws tsis muaj lub yeej koob yeej huam tes txuj tes ci yuav los kho mob kho nkeeg kom zoo, nws tsuas muaj lub zaim muag los saib xwb. Yum Vaj yog qhua tshuaj ntsuab, tsis yog neeb tsis yog yaig. Yum Vaj los pab rau txoj kev kho tib neeg lub cev nrog tshuaj ntsuab. Cov neeg uas paub paub tshuaj ces feem ntau yeej muaj Yum Vaj, lawv thiaj li teev rau saum ib lub me nyuam thaj, thiaj li tau thov thiab ua tsaug rau Yum Vaj txoj kev pab tib neeg yaj ceeb.